So apha kwi-trigonometry zikhona ii-question ezi-obvious ezihlala ziphuma phaa. For example, if you can look at this one, u-3.1, they say if 12 tan b minus 5 is equal to 0 and beta is greater or equal to 90 but less or equal to 360, determine the value of sine b and cos b with the aid of a sketch. So you draw a sketch where you get your marks. Then number 3.2 now obvious, this is the same question as this one. We draw a sketch. We are given sine 43 is equal to p. Determine the values or the values of the following in terms of p without using a calculator. So the question is obvious is a pharmacy of score. Then any question is obvious ehleli izophuma pha yethi simplify. So we simplify iba ne-reduction formulae, nazi reduction formulae, okanye ibe neza angles apho sizokhangela i-special angles. Then we're done. So i-trigonometry lula kanjalo. So into ebalulekileyo ke ngoku funeke uyazile kwi-trigonometry zi-reduction formulae zi-identities. So sizozenza ke, but i-question abangayifakanga kule question yam i-question engathi determine the general solution. But now we are going to focus with the obvious is equations. So before you attempt to answer questions on trigonometry, the first thing that you need to do is to understand the Cartesian plane. So the Cartesian plane no cast weight okanye cast usilapha cast. So lo cast uthini kuleni quadrants all are positive. Then the second quadrant it's only sign that is positive. With third quadrant it's only tan. With fourth quadrant we cos onjani pha or positive. So we need to understand the diagram. Okay, so apha sine angle engu-0, then apha sine angle engu-90 degrees, then apha sino 180 degrees, then sino 270 degrees. Siyivale ngo-360 siyivale. Okay, so sihamba kanje apha kwezi angles. Okay, anti-clockwise. So kwi-first quadrant i-angle we can say ngu-0 degrees. 0 degrees. So sorry, the angle between 90, I'm setting 90 degrees minus any angle. So the angle between 0 no 90 ilapha first quadrant, ilapha first quadrant. Okay, so apha ku second quadrant we have the angle that is above 90 degrees plus an angle, then spin 180 degrees minus an angle. So we need to know that. Then upper snow 180 degrees plus an angle, then upper snow 360 degrees minus an angle. Then u-270 ke ngoku thina siyambalekela simsebenzise masibamba apho singabe sisisokolisa. Then u-theta is any angle less than 90. So theta ulapha umzekelo if you get to 60 first quadrant, then minus theta ulapha because xa sisithi ngapha ngu-theta, which means xa sisa ngapha izawuba minus theta. Okay, so minus theta ukulena i-quadrant. Zinto funeka sizibambile ezo zokuqala, zikhona nezinye, but we need to understand is this part. Then if the angle is negative, we must know which was negative angles, so move kanje sijikeleze, so move clockwise direction. But let's focus on this one. Remember I said upper all trig ratios are positive. Upper it's only sine that is positive. Then upper it's only tan that is positive. Then upper it's only cos that is positive. So into funeka uyibhale kwi-exam room phaa kwi-question paper yakho ngemva before uphendule ii-questions. You need to know yonke laa nto with trigonometry, right?
Then sibe nazo ne-co-functions ke that we need to understand. Co-functions zethu we have sine of 90 degrees. Let me say plus or minus. Sine of 90 degrees plus or minus pa ulingana no cos theta. So sine xa bona u90 uyatshintsha abe ngu-cos. Okay, so sibe nenye i-trig ratio yesibini, u-cos of 90 degrees plus or minus an angle. Yena u-cos uyatshintsha abe ngubani, abe ngu-sine, so izoba plus or minus sine theta. Okay, so zinto efuneka sizijongile ke ngoku ezo. Alright, then sibe ne-identity zi-2 ke ngokwa grade 11. Sino tan theta. U-tan theta ulingana ne-opposite over adjacent. U-tan theta aphinda lingane nabani u-tan theta? No sine theta over cos theta. So zi-identities eziya. Okay, sibe nenye futhi identity esiyibiza uba si-square identity ethi u-sine square theta plus cos square theta is equal to 1. So ezi ndizibhale lapha ke ngoku i-identities zona zikhona kwi-formula sheet ezi zoyi-2 kwi-exam room. Uzozifumana phaa kwi-exam paper kwi-formula sheet ezi, awungazinqayi kakhulu uyozijonga phaa. Nazi ofuneka uzi-understandile le table. Le table funeka uyi-understandile neza core functions. Let's quickly go to i-questions ke ngoku siyojonga phaa uba sizokwenza kanjani. So masiye ke ngoku questions zethu. Then i-question yokuqala yile yabenthe i-obvious iba khona phaa kwi-formula then kwi-exam paper. Apha we are given 12 tan b minus 5 is equal to 0. Mandiyibhale ephepheni eli-clean. 12 tan b, it's 12 tan b minus 5 is equal to 0. So kuthiwa ke ngoku if you are given this one, khangela usine b. Let's go back to the question. Khangela usine b plus cos b. So le question isekuqaleni ithi if, nalapha kuthiwa if. So you are going to draw a sketch phaa kuzo zoyi-2 ezi question. Nalapho you are going to draw a sketch ukuze ukwazi uphendula ii-questions. Let's quickly go to then question ithi masikhangele usine b plus cos b uba uzolingana nabani yena. So we are given this one, kodwa i-question isibuza this one. So sizothini? We are going to use this one to draw a sketch. So into masiyenze masishiye ke ngopha u-tan. I have 12 tan b is equal to 5. Xa ndimweza u-5 phaa uzofika abe positive. Okay, then I will divide by 12 both sides, divide by 12. Then kushiyeke i-trig ratio iyodwa phaa tan b engu-5 over 12. Let's quickly go to number 2. Sijonga unumber 2 yena sizomthini. Unumber 2 uthini? Sine 43 is equal to p. Ngenxa yoba le trig ratio seyi-right ne-coefficient engubani? Engu-1 iyodwa kweli cala. This one is correct. Then lena yona bekufuneka siqale sitranspose u-5 eze nga, then we divide by 12. So masiye ke ngopha nansi ya. Now we have tan. Remember utan ulingana opposite over adjacent, meaning that u5 opposite, u12 adjacent. I can draw a sketch abathetha ngaso pha. Nasi sketch sethu. Remember sino 0 la, sinabani pha sino 90, sinabani pha sino 180, then sibe no 270,
sibe nabani apha, sibe no-360. Then i-question ke ngoyizobuza uba ndiyizoba phi ke ngoku le diagram. Ndiyambona u-opposite, ndingayizoba ku-first quadrant, nantsi xa siyizoba ku-first quadrant. Ndingayizoba ku-second quadrant, nantsi xa siyizoba ku-second quadrant. Ndingayizoba ku-third quadrant, ndingayizoba ku-fourth quadrant, right? But ke ngoku funeka siyizobe endaweni A1. I-question leya e-straightforward leya. Now masiyojonga ke ngoku uba ikhona na into besiyinikiwe as condition phaa sinikwe i-condition ethi u-B is greater than or equal to u-90 but less than 360. So ithethe ukuthi singayizoba kweziphi quadrant. Asinoyizoba kule, sizoyizoba maybe kule okanye kule okanye kule. So singayizoba phaa ke ngoku. Ngenxa yeba ke ngoku le value lapha ka-tan iphume i-positive. Besithe u-tan u-positive kweyiphi quadrant? U-tan besithe u-positive kulene quadrant, which means singayizoba phaa kuphela because u-tan u-positive kwi-third quadrant. Nantso ke ihamba kanjalo. Sitsho siyozoba isketshi sethu nasiya. Isketshi sethu ku-90 degrees apho xa kuthiwa ndizobe kakuhle. Then isketshi sethu sinelicala le-vertical. Benzama uzoba u-vertical phaa. Okay? Benzama uzoba u-vertical. Nelacala le-vertical. Then benelacala le-horizontal. Nalicala le-horizontal. Then sibe nelicala esilantileyo. Eli ngu-y wethu. Eli ngu-x wethu. Then the angle is here. Okay? So this side is opposite. Now uba singajonga lapho opposite wethu ngubani? 5. So apha sinabani? Sino 5. Right? Then eli cala ngubani? Horizontal wethu. So phaa horizontal adjacent lower to this angle ingu-beta. So apha sinabani? Sino 12. Sibe siyibambile. Then into ofuneka uyijongile is that akakwazi ubani u-y apha abe positive, which means there is negative, nalapha kukho bani u-negative, because u-x kweli cala unjani u-negative, u-y kweli cala unjani u-negative. So that is the sketch ke ngoku esinaso phaa kwi-third quadrant. Ihamba kanjalo. Sisketch sethu nasiya isketch sethu phaa. Now we need ke ngoku elicala eli lingu-r. So sitsho sisebenzise i-Pythagoras theorem at x squared plus y squared is equal to r squared. U-x ngubani phaa? Ngu-minus 12. U-y ngubani? Ngu-minus 5. U-r ngubani? Ngulo simfunayo. Then sipresse i-calculator ke ngoku. So ihamba kanjalo le nto, ingaphinde isokolise. Sizopressa i-calculator yethu, then sifake kwi-square root. Then xa sesifaka kwi-square root ke ngoku after sipresse i-calculator we get u-13 u-r wethu. So ithethe ukuthi sinabani ke ngoku phaa? Sino-r olingana bani? No-13 o-positive, because u-r uzohlala e-positive yena. Into etshintshayo ngu-x o-negative no-y anga-negative. U-r yena will always be positive. Sitsho siphendule i-question. I-question ibisithi masifune i-value ka-sin b plus cos b. So sin siyamazi uba ngu-opposite over adjacent plus u-cos yena ngubani? Opposite over hypotenuse here. Then usine u-cos yena abe ngu-adjacent over hypotenuse. So i-opposite yethu apha ngu-minus 5. So sino-minus 5 hypotenuse 13 plus i-adjacent yethu ke ngoku phaa ngubani? Minus 12. So we have minus 12 over 13. So sitsho siyifumane ke ngosicofa i-calculator, siyifumane le value ebifunwa phaa. If ndiyicofa kakuhle I have negative
17 over 13 nansiya. So sibe sigqibile. So i-hint yalapha ithi you must have one trig ratio kwicala liyi-1. Solve so that kwicala kube ku-sin theta is equal to something, okanye kube ku-cos theta is equal to something, okanye kube ku-tan theta is equal to something. Then ke nguyo sketcha laa nto kwi-diagram yakho. Let's quickly go to number 2. Number 2 wethu besithini phaa? Uthi number 2, we are given sin 43 is equal to P. So we are given sin 43. Sin 43 is equal to P. Sinikiwe leya. Then we have to look for question yokuqala pha to determine what? Cos 133. Eyokuqala question, determine cos 133. Esibini question pha, or let me write it here. Esibini question pha, determine tan minus 43. So before uphendule this question, we have to draw the diagram. Before sisiphendule nje, let's draw the diagram. So i-diagram yethu izoma kanje. Ngu-0 ngu-90 la, apha ngu-180, apha ngu-27. That is the diagram yethu. Then i-angle engu-43 kweyiphi quadrant? That is first quadrant. That is easy. Nansiya. Then usine ulingana nabani generally? Usine ulingana no-opposite over hypotenuse. So which means apha sino-1 apha ngezantsi ome endaweni ye-hypotenuse. U-P yena ume endaweni kabani? Ka-opposite. So opposite wethu izoba ngu-P. U-hypotenuse abe ngu-1, which means we need to look for what? Adjacent. The angle here is 43. Maso siyigcwalise. So sine-angle em-43 pha. Asiyijonge 43 sibe no-90. So sishota ngu-47, which means apha ngu-47 ukuze kuphume 180. 47. Okay. So we are looking for x le ndawo. Before siyophendula i-question senza loo nto, draw the diagram, then uyigcwalise wonke amacala uyi-3. Utsho ufumane i-diagram utsho uyophendula ii-questions. Naku Pythagoras theorem. Kubani u-x ngulo simfunayo? Kubani u-y ngu-p izoba ngu-p square? Kubani u-r ngu-1 izoba ngu-1 square? So I will transpose u-p aze kweli cala. So I have x, which is equal to 1 square ngu-1 minus p square. Then napha no-x square. Fake ngokwi-square root kweli cala, nakweli cala ngizofaka i-square root. Then there is plus or minus here. Yeyiphi soyichoose unjani u-x la u-positive. So choose a positive. So x is equal to square root of 1 minus p square. That is x. So endaweni ka-x, I will put square root of 1 minus p. Square root of 1 minus p square. That is x wethu. So sitsho sikwazi uyophendula ii-questions ke ngoku, because zona sizijonga i-diagram eseyizotyiwe. Let's start with number 1. Jonga ke number 1 une-angle that is above 90 degrees. Masiyi-reduce. So izoba ngu-cos bani? Ingangu-cos 180 degrees. Ingangu-cos 180 minus something. Ingangu-cos 90 degrees minus something. So thina funeka sijonge uba izokwenziwa ngubani? 180 minus okanye njalo njalo, okanye ngu-90 plus. So sijonge ngoba izoba ngu-90 plus bani. Okay. So sibe sigqibile lula kanjalo.
So noba wenze eyiphi pha i-answer izophuma. Masilijonge u-90 180 minus 180 minus yena 180 minus angawo singafaka bani pha uzophuma 133, singafaka bani pha uzophuma 133, singafaka 47, so izoba 180 minus 47. Or masizenze zoyi-2, ingangubani ucos, ingangcos bani 90 degrees plus bani. So pha singathi ke ngoku ingangu-90 degrees plus bani uze uphume 133, ingangu-90 degrees plus 43. So zoyi-2 zi-correct. So masenze i-1 singathi senze zoyi-2, zoyi-2 zi-correct. Then utsho ke ngujonge ke ngoku unjani ucos kwa-180 minus, uye kulaa table yethu uyojonga ucos uba unjani kwa-180 minus. So u-180 minus nako unjani ucos lapha. Remember sithe only sign is positive, which means ucos lapha u-negative, ubuyele back to equation ufike ukuthi ucos u-negative, that is negative cos 47. Then ucos ulingana nabani ne-adjacent over hypotenuse. Then i-adjacent ka-47 kubani. So i-adjacent lapha cakwayo, this is 47. So i-adjacent ka-47 nansi yanguphi. This one is opposite ku-47. Lena icako kolenko 47 adjacent. So sino P. Singalibala ufaka minus. I-hypotenuse sengu-1, which means the answer yethu pha izophuma ingu-minus P. Then we are done. Now let's say besebenzise ucos 90 degrees plus 90 degrees plus 43. Sibomba izofana na i-answer. 90 degrees plus unjani ucos pha 90 degrees. Siyojonga la table yethu. U-90 degrees plus nanku ya, it's only sign of positive. Ucos unjani u-negative. Sibuye size question sithi ucos unjani u-negative. But ucos xa ebona u-90 uyatshintsha abe ngubani, abe ngu-sin, that is a cofunction, sin 43 degrees. Then siqhube ke ngoku-sin opposite over hypotenuse. Unjani u-opposite wethu ke ngoku uzothini pha, vula i-brackets. U-opposite kabani ka-43, opposite ka-43 ngubani, nguphi. So izoba nguphi again, hypotenuse ngu-1, so the answer is the same. Then sibe siyigqibile leya. Let's go to eka-tan. Let's go to leka-tan. Leka-tan yona ithi tan minus 43. Masiqale sidile ngalo minus. Minus angle, minus theta, which quadrant is that? Go to the table. Buseyibhalile minus theta is a fourth quadrant. Unjani tan u-negative. Kwi-fourth quadrant u-tan u-negative. Sitsho sithi ngu-negative tan 43. Then sivule i-brackets. Sithi minus, sivule i-brackets. U-tan ngubani opposite over adjacent. Then siyojonga pha kubani opposite ka-43 nguphi. I-adjacent ka-43 adjacent, that is ka-43 nansi ya, ku-square root of 1 minus p square. Then uvule i-brackets azokwenza mehluko uzofika minus p over square root 1 minus p square. So let's yenza kanjalo. Zoyi-2 as a question. Zoyi-2 as a question zithi if, zoyi-2, if you are given this one, determine this and this. If you are given this one, determine this. Kuzo zoyi-2 you have to draw the sketch. So which means now we have A marks as a 10. Let's quickly go to another question. Simplify.
simplify. Question ezoba khona question paper, simplify. So upper we are going to simplify here ezizoyithule this question qala. Xa sisimplifier senza everything ezobanga uba sifumane a single ratio pha. Let's simplify this one. Sijonga apha phezulu 90 minus, that is the first quadrant, all are positive, so izoba positive sine x lower. Oh sorry, 90 minus positive. Then usine xa ebona u90 uyathini, uyatshintsha abe cos, just be no cos x. Done with that one. Then 360 minus, which quadrant is that? Unjani usine lo quadrant 360 minus. Let's go to the table. Now go 360 ku fourth quadrant, only cos positive, so usine unjani pha negative. Then sifike sithi ke upper sino minus sine of x. Then sibe no divide masibe simbeka for now. Then upper ke ngoku sino tan x minus 180. Okay, so utan x minus 180 uyafana no minus 180 plus x. So zininzi ke indlela zoyi-understanda leya. So this one is the third quadrant. This one is the third quadrant. You can just put u10 here and check the answer positive or negative now. Then you get the answer. Or ube negative angles. 180 minus minus 180, that is the third quadrant xa sewujikeleza pha. Omnye uzoyenza kanje, uzothi okay masimkhuphe negative, naku simkhuphile. Then sitsho sibe nabana 180 positive, then number sibe nabani, sibe no 1 minus x. Then abuya jonga, okay, which quadrant is this? I treat it as angle A1 layer. That is another correct option. Aphinda abuya ijonga. But the simplest way kuvela ufaka u10 then ucofe yonke lento. If the answer iphume positive, say it has be positive. If iphume negative, it has be negative. So this one is under third quadrant. Unjani tan pha positive. So sibe no tan x here. So no wenze kanjani pha. So ithethe ukuthi siyagqiba ke ngoku, but sinalo divide and also this one. So we have cos x, ngapha sibe no minus sine x, then simchintshe lo divide abe ngu times. Okanye before that siyenze nje ibe lula singasokoli, masingamtshintshi uqala xa shintshe lona ulingana sin x over cos x. Then xa utshintsha le ke ngoku nale iyatshintsha, so besino cos x over minus sin x, then times ngentla kuzoba cos x, ngezantsi bengubani, bengusin x. So utsho le times leya, then you get cos square x, then le times le itsho bengubani, sin square x onjani, or negative. So nansi i-answer yethu besiyigqibile pha. We are done, because this one is the reciprocal of tan. If you are tan ungathi minus 1 over tan square x. That is an inverse of tan. So ungayibhala nakanje xa uthanda, is the same thing, but we are done. Let's quickly do this one. This is 205. Uzothi wena tan, utan 205 wenziwa ngubani? Then ube no cos 315 wenziwa ngubani? Ube no sin 135 wenziwa ngubani? Everything here is divided by sin 210 wenziwa ngubani? Cos 150 wenziwa ngubani? Then utan
25 mncinci kuno-90 masimyeke kanje singamtshintshi. Okay, so sitshintsha zonke ezi angles ngaphezu ko-90 sizibona uba zenziwa ngobani. Let's start. Remember, xa uzijonga uba zenziwa ngobani, it must be 360 minus inumber. It must be 180 minus inumber. It must be 180 plus inumber. Ingangu-90 plus inumber okanye 90 minus inumber. So u-205 yena angenziwa ngubani? 180 plus inumber. Okay, that is 205. 205 wenziwa ngubani? 180 plus bani? 25. So lena yona ilingana nabani? No-180 plus 25. Done. U-315 yena uyazixeba wenziwa ngu-360 minus. Angenziwa ngu-360 minus bani? That is 315. Angenziwa ngu-360 minus bani? Minus 45. So izoba ngu-360 minus 45. Then u-135 wenziwa ngubani? 180 minus. Angenziwa ngu-180 minus. So ingangu-180 minus bani ukuze sifumane 135. So 135 izokwenziwa ngu-180 minus 45. U-210 angenziwa ngubani? 180 plus. So izoba 180 plus bani kula 210? 180 plus 30. 180 plus 30. U-115 angenziwa ngu-180 minus 180 minus 150. 150 wenziwa ngu-180 minus 30. Minus 30. Then sibe sireducile ke ngoku, we go back to it, i-diagram yethu siyojonga uba unjani u-tan, unjani u-cos and so on. So xa siyojonga ke ngoku phaa unjani u-tan ku-180 plus, which quadrant is that? Let's go. Oh, 180 plus, tan is positive. Tan is positive. So sitsho sibe no tan 25 degrees times 360 minus cos unjani, that is fourth quadrant, cos positive, cos 45. 180 minus unjani sin 180 minus, this is second quadrant, uyojonga nje kwitheyibhile wena. So sin positive, sin 45 divide by 180 plus sin negative, third quadrant, sin 30. 180 minus cos unjani, negative, then just fully brackets, it's negative cos 30. Then lena ke ngosiyithobe nje ngokunjalo ingu-tan 25. Okay, lena le sisinike 1 sibe siqedile. So this is a special angle, this is a special angle, this is a special angle, this is a special angle. So eza special angles ke ngoku phaa uzozisolve, ucofa nje ucalculator, ayinangxaki. So uzocofa ucalculator u-cos 45 ugqibe, so usimplify sibe siqedile. So ihamba kanjalo.